Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mirnan maeq-eu deuq maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawq ma de. Mirnan-aq, yaef jeq maeqjeur-awr, iqnan-aq, ghoeq jeq tiqjeq-anr nae maeqnaeq ma. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, uqduq tanq-eu maqsiq nya-aer tanqlaeq-eu garkawv mae. Aqdir daefluf-eu Miqyaer-anr maqtanq-aer, maqdaef-eu maqngeur-eu jeq-anr tanq-eu nga laer toeqmaeq-eu mae. Yawqha-anr bae-euq daefluf-eu marmarni ghae-euq Miqyaer ghaq-anr maqpov ni, maqsiq nya-aer maqdaef-eu jeq-anr, Miqyaer nae baetaq-euq jeqzaq yawdaef kharngeur-eu jeq-euq mawrkawr taev-awr, Miqyaer-aq, jeqzaq heudeuq-anr dur mae laer noeq-awr, Miqyaer laer sawrsawr-aer tanq-eu mirnae, tsawrhaqzaq deuq-aq, yawrma-aer mrbanq mrlaeq luf-eu mae. Arhuba, Pawrluv doe doe-aer Miqyaer dawqkawq maeq-eu can ngae, Aqteq meuq-anr irkeuv-awr, Aqleq gawqjawq-anr davler haw ngae, khoergar Miqyaer deuq-anr lawr-eu lawrduq deuq-anr yamawr-euq mae. Aqyawfmaf maqsiq-eu Miqyaer-euq gharduq laer boftaq-euq lawrduq tiq khmq-anr mawr-awr, nawmaf maqsiq-eu Miqyaer-euq garkawv ngar jamaeq naeq nya laer aer-awr, daefluf-eu Miqyaer-euq garkawv jamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu jawr-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur-a. Nymq-mr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, marmarni ghae-eu Miqyaer-anr maqtanq ni, yawqha nuinoeq nuilov lof-aer mawrkawr taev taev-aer Miqyaer laer sawr-awr uqduq tanq-eu mirtsaq khoertav doeni ghawqmyani jawr-a siq. Heulof-aer aqjeq mirnae pyeuf-eu nga laer aernar, tsawrhaqzaq yawmuiq jeq-anr maqsiq nyani, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-euq nuima-anr iqbax-anr nae daeqkaq taq-euq mirnae, Miqyaer-anr maqhaw mawr nya-a. Tserjeq tiqjeq-anr hawsher, mirtsaq byawq gha-eu jeq nae tsawrhaq cawqcawq tsawrhaq nae bisheuq banq ni naef Saqdaq sheuqbanq luf-eu mae. Dzeurlar ngae, aqdui khawf naef Saqdaq nae bisheuq banq byov ghae-euq tsawrhaq pyeuf-eu ma. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Kali-anr janlar-euq tsawrhaq deuq-aq, aqdui-euq saflar-anr hawpir naeqlaf-eu daefluf-eu Miqyaer jawr paw ghoflar-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq cawqcawq tsawrhaq-anr sheuqbanq-eu Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 5 khawr-eu 6-anr hawsher, heulof-aer byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Yeqsur aer-eu, tsawrhaq ghawqmyani naef Saqdaq-euq ghaqkhaer dovlar-awr, ngaq-euq tsawrmyanr pipi-aer, Ngar-aq, Kali ma laer aer-aer, tsawrhaq ghawqmyani-anr sheuqbanq sheuqbyov ghae taef-a laer aer-eu mae. Aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mirnae, yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Naef Saqdaq nae yawtsaq yawdawr jeq-anr maqbi mawrni, iqbax nae myavnuiv-anr daeqkaq taq-euq mirnae, tsawrhaqzaq ghawqmyani teulof-aer jaqmyawf myawf nya mae. Teumirnae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr maqya nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9, yawhuiq 12 yawnyir 9-anr hawsher. Naef sanqpaq Saqdaq laer myanr-euq byavyanq yanqma khoermawr, mq khoertav nae bi tae dov ghae-awr, mirtsaq khoertav bibaf ka lef-eu mae. Aqyawf-aq, mirtsaq zaqdeuq-anr sheuqbanq le-euq mae. Naef Saqdaq teumawr-aq, arhu-euq arlawr yawhaiq khoermawr mae. Aqdaq Erbav-anr jur ya-euq arlawr khoermawr mae. Naef Saqdaq mirtsaq-anr bi tae ka lef ngae, aqyawf taef-aer maqngeur-a. Aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf bi tae ka lef-eu mae. Teumirnae, nymq-mr mirtsaq khoertav doeni naef yawsanr naef yawhaiq ghawqmyani jawr mae. Tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu yawqhar yawqha khawf bi lavsaef ni, muir shuir-eu naef yawsanr yawhaiq ghawqmyani jawr mae. Miqyaer nae naef Saqdaq naeq-aer bibaf dzae caw lef-eu yawsanr teudeuq-aq, tiqsanr-iq yawmuiq maqkeuq-a. Guqdzaq guqdawr-eu, lafguv lavgav-awr lavsaef-eu yawsanr taef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 3, yawhuiq 20 yawnyir 3-anr hawsher. Tiqnan keuvlar ngae-aq, Miqyaer-euq ghaqkhaer nae naef Saqdaq teumawr-anr, yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr bi anr-awr, 1000 khof kalanr taq-euq, 1000 khof kalanr taq-euq mae. 1000 khof maqbyan lar-euq khoer-aq, maqpar dovlar nya-eu mirnae, aqcawq-anr maqpar myawf maqpar shir yanya mae. Aerkhawf, 1000 khof byanlar nar, par pyaeqdov naeq-eu mirnae, aqcawq-anr par mur par shir yanya-eu mae. Khoermirnae, mirma 40 4000-anr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq-anr myawfya shuirya-awr, khoerdeuq naeq-aer gmle-awr, Kalizaq deuq-anr hawr-eu Miqyaer yawr gaq-eu meuq-anr guirdeuv-eu laer uiqler-awr gaqjawq taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf maqghaqler nya. Mq-anr nae miqdzaq gale-awr bipuiv dzaq jir-eu mae. Naef Saqdaq mawr-anr khawf nyaef-awr, siqbuir lanma-anr bafpuiv ghae-eu mae. 11 jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 14, yawhuiq 6 yawnyir 14-anr hawsher. Naef Saqdaq hawr-eu naef yawsanr deuq nae mrbanq-eu deuq-anr Miqyaer maqpyaeq naeq-a. Teumirnae, siqbuir lanma laeqhmq taq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr-aq, pyaeqnaeq mae. Noeqpov noeqpar lar nar, Miqyaer pyaeqnaeq laf mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 15 khawr 20, yawhuiq 5 yawnyir 15 khawr 20 lafkhoer-eu, tsawrhaq tiq ghaq nae mrbanq-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani yashir-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq-euq gharduq nar, noeqpov noeqpar lar nar, bibuq-ir-eu garma Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq baqdanae shir-eu jeq ya-euq khawf, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae daef-eu jeq yanya-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq khawr-eu Yeqsur Kali-euq guiqlanq baqdanae yawf ngaef-aer bif-eu guiqlanq-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq mae. Tsawrhaq ghawqmyani laer aer-eu-aq, jan-eu Kalizaq pyeuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-eu tsawrhaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq nae mrbanq-eu mirnae pyeuflar-euq jeq-aq, tiqpov taef-aer mrbanq-eu khawf, yarkhaq darnaeq-awr, khaeq-eu khav-eu gar yadaq mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yawf ngaef-aer biflaf-eu guiqlanq-aq, teulof-aer maqdur-a. Ghawqmyani mrbanq-eu khawf, yawf ngaef-aer bif-eu guiqlanq baqdanae iqbax pyaeqnaeq laf-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya mae. Tsawrhaq tiq ghaq mrbanq-eu mirnae, tsawrhaq teughaq baqdanae shir-eu jeq uvlanr luf mae. Aerkhawf, huiqdui myaq duidui-eu guiqlanq yawdzanr khawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafsawq-anr ya-euq tsawrhaq, Yeqsur Kali baqdanae daef-awr aqdir uvlanr luf mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq nae mr-euq iqbax baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf yarkhaq darnaeq gar yadaq-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq baqdanae, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq bi law yawr yawdaef bidaef-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq maqnar khaqgeuf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf-ir-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq narkhaq geuf-eu baqdanae, tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler canler nya mae. Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq bi ymq tawq-eu laer bif lef-eu zanrdawq khofdawq khoer-aq, yawlaeq mr-euq bimyaq lar-eu gharduq mae. Aerkhawf, iqbax khar myaqlar gar Miqyaer-euq guiqlanq khoermyav maqtser myaqdzaeq larluf mae. Iqbax-aq, shir-eu jeq-anr ghoe-awr uvlanr luf mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawtsaq yawdawr jeq-anr ghoe-awr uvlanr-eu lafkhoer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr mqmaq maqbyav zarzir daef gar sheuqghae naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq deuq-aq, noeqpov noeqpar lar nya-eu garma dan-awr, saflar yadaef-eu gar sheuqur nya-eu garma Miqyaer laeqhmq taq-eu mae. Aerkhawf, naef deuq-eu gharduq-aq, garma maqdanr-a. Naef deuq-eu gharduq-aq, siqbuir lanma laeqhmq taq-eu mae. Teumirnae, naef deuq yawsanr deuq tsawrhaqzaq Miqyaer-anr jannya-awr, kakhof-eu jeq yanya gar myavnav-awr, tsawrhaqzaq-anr lavcawv-awr sheuqbanq sheuqmuiq-awr, aqyawfmaf naeq-aer bi shar cawler ni taef-aer, naef deuq yawsanr deuq yawqnan navluf pyawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, mirtsaqzaq deuq dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler nyani, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr janluf mae. Aqdui nae mrbanq mrlaeq-eu iqbax-anr maqjuir uiqtaq ni, aqcawq khawf aqdui lof-aer aqyawf-anr tsaqler canler nyani, aqdui aqcawq-anr maeqnaeq-ir nyani, Miqyaer aqdui-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq dawq biflaf-euq mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na mrlaeq nar, jan-eu nuima maqyif-eu tsawrhaq, saflar paw ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq ir-awr, mrlaeq-eu ghaq-anr ghaq baq-eu ghaq-anr ciqtur naeq-eu tsaq mae. Aerkhawf, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer ciqtur naeq-awq. Yawqha ghaq khawf, murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghani, yawkhav khav-aer yanr-awq. Jeurlar ngae, aqdui-aq, Miqyaer dawq-anr maqnarhaq-aer iqbax mr-euq mirnae, guiqlanq saflar paw shir-euq gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 12 jeq tiqjeq, jaqmyawf maershuir maqtsaq maqdawr-eu jeq mae. Heu-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-anr naef Saqdaq ghoeghoe-aer jaqmyawf bimyawf maershuir bishuir-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-euq nuima lafkhoer naef Saqdaq sanqpaq geuf taq-awr nuirtsov taqluf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq khoerdeuq-euq nuima-anr naef Saqdaq-euq tsaqtsov taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui bisiq nya larni toeqmaeq naeqlaf-eu yawlaeq yawca heudeuq mae. Narhaq sher, maqmr paq-aer ghae-eu jeq siqnya gar nae mr-eu jeq yawlaeq mae. Tiqjeq-aq, pirma deuq yanr maeq-eu deuq uqduq tanqnymr zmq-eu zmq laeq-awr, zmq jawf-eu gar Sanqpaq Yeqsur nae taedov dzae-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu jeq mae. Pirma deuq yanr maeq-eu deuq maeqshi paw tiqjeq, narkhan paw tiqjeq laer ghae-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 23 yawnyir 1-anr nae 36, 23 yawnyir 1-anr nae 36-anr keuvni haw-awq. Maeq-eu lof-aer maqmr-a. Aqyawfmaf aqcawq-anr maqpi coer-eu khavbaev ciqpi naeq-awr, aqcawq-anr cawba naeq-eu laer lafnoer tiqnoer taef-aer khawf maqtoeqciv-a. Aqcawq nae taef-aer biciq poeq mawf-eu mae. Yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq taqnyir gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq taqhuiq naeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfmaf aertaq-euq lof-aer maqmr-a. Yawnyir jeq-anr taqhuiq-awr, yawhuiq jeq-anr taqnyir-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, lafnyir paw haw nar, yawmuiq-anr dur khawf, lafkhoer paw-aq, awq-aq tanqkhof arsiq lof-aer navcawv ni yawjawf yawdoer mae. Smr jeq tiqjeq-aq, pyurshuir myawqganq-anr taqhuiq-awr, nae taef-aer yawdaef daef-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 15, yawhuiq 12 yawnyir 15-anr hawsher. Tsawrhaq teughaq Yeqsur maeqnaeq-eu gar narhaq lar-euq maqngeur-a. Yawqha-euq maernmr yawkaq-eu pyur Yeqsur nae jeqbir bibir naeq-eu laer lar-awr, Yeqsur-anr sharlar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, yawzeu maqbaw-aer yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 22-anr 27, yawhuiq 12 yawnyir 22 hawr-eu 27-anr keuvni hawsher. Yeqsur Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae mr gar Paqliqsaer deuq mawr ngae, aqjox-aer jadoer-eu nga laer aernar, naef Saqdaq-euq baoq-anr ghoe-awr nae mr-eu nga laer ngaeqdoer aerdoer-eu mae. Teumirnae, jabu jadoer-eu tiqjeq khawf, aqcawq-anr iqbax taq-awr, iqbax pov-awr yawlaeq mr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yansanrkhof-anr mrbanq-eu jeq mae. Maqsiq nya mirnae mrlaeq-eu maqngeur. Maqya mr-a laer siqnya siqnya-aer, mrpaq-aer maqghae gar nae mrbanq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 15 yawnyir 3 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, pirma deuq hawr-eu yanr maeq-eu deuq-aq, aqma aqda-anr ngaeqghae-eu saqbymr ymr-awr, Miqyaer-anr damqnaeq-eu geuf-awr, yawqha yurkhof jaq-eu mae. Heu arnavni laeq nga. Teulof-aer bimr ni binoeqdov-eu ghaq aqsur ghaq nga. Naef Saqdaq mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-anr ghoeghoe-aer teulof-aer bimr-eu mae. Teumirnae, aqdui siqnya mawrnya ni, Yeqsur aqdui-anr teu-aq, yawlaeq yawca mr-euq iqbax mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq-anr hawsher. Maqtaeq yawhuiq 20 yawnyir 20 hawr 28, yawhuiq 20 yawnyir 20 hawr-eu 28 lafkhoer aer-eu, Yeqbeqdaer-euq miqzaq aqyawf-euq aqli nyiq li sheuq-awr, Yeqsur-anr heulof-aer tanqsar lar-euq mae. Aqyawf Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, uqduq tanq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawr aqjeq sharmawf te laer narhaq ngae, aqma khoerghaq aer-eu, Nawr sanqpaq keuvler ngae, ngaq li heu nyiq li-anr nawq-euq arcar paw tiq ghaq, armar paw tiq ghaq laer bi nuir ma laer ngaq-anr tiqpov aercaev naeqlaf-awq laer shar-eu mae. Yeqsur aqnyaf nmr-anr aernaeq-eu, Nawnyaf nmr shar-eu jeq-anr nawnyaf nmr maqsiq nya-a. Ngar dawr-eu laer ghae-eu shaqzanq naf-euq khmqmaq-anr nawnyaf nmr dawrcoer ma lor laer narhaq ngae, dawrcoer ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawnyaf nmr ngaq-euq shaqzanq naf-euq khmqmaq-anr aqdir yadawr taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq armar paw arcar paw bi nuir-eu tsawrhaq-anr ngar tsergeuf-eu aqkawq-aq maqjav-a. Nuirduq khoerdeuq-aq, ngaq Da nae laeqhmq taq-euq tsawrhaq-euq gharduq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae tsawrhaqzaq heu-aq, huiqmawf manrmawf-eu nuima anr-eu taefmae. Siqjeq tiqjeq, aqcawq bi hawlaeq ni mr-eu tsawrhaq, aqcawq sanqtif tiqduq pyeuf-awr, doer duidui-eu mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, ngaq-anr jan-eu zaq yawnyir tiq ghaq-anr bimr laeq nar, aqyawf-euq kawqlanr-anr lolaeq laeq ma paftawf-awr, iqmalavshav nafjeq-eu tsanr-anr bafpuq naeq-eu-aq, aqyawf-euq gharduq muiqdzaeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr sarjax maqyif-eu jeq mae. Yawqha gharduq taef-aer yawshar tov-awr, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr maqmr-eu jeq-aq, puiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Tiqnan-aq, yanrmaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr, Saqlaq-or, nawr aqgeu gar ir-eu maqkaq, ngar khawf nawq-euq maeqnan caw tae ler ma laer aer-eu gar, Yeqsur aqyawf-anr haw-awr, aqyawf-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf-anr siqnya jir-eu mirnae, aqyawf-anr aernaeq-eu, Byaqhir khawf yaqduq baw-awr, arjir deuq khawf baw-awr yaqduq baw mae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, uqduq taqkhar maqya-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqjeq mirnae teulof-aer aernaeq-eu nga laer aernar, aqyawf-euq nuinoeq nuidur-anr siqnya mirnae aernaeq-eu taefmae. Aqdui aqjox-aer jawr, aqjox-aer daef-eu, jan-eu maqjan-eu nuima nuinoeq lafkhoer keuvni, aqyawf siqjir mawrjir luf mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr gui haw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr gui haw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawq nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav dawqtawv Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damq naeq ma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.